Hello guys, welcome back to my another video. Aji toh moi kheti te olop khuri khan lagai ase. Toh moikhan dhan laga la bi apni khan ke dikhabole try kurise. Hoile bi moikhan la dhan lagabole time toh hua nai. Toh moi dhan laga time te bi dikhabo. Toh aji toh moi khuri khan chutu chutu khan lagai ase. Toh moi kina kam kuri ase apni khan ke olop dikhai dibo. Toh video sai thakibi. Toh guys, apni khan bi sai sabi. Moikhan kheti notun jola te ahina ase. Toh kheti notun te toh enia khuri khan bi kala kala thake. Sob khuri sabi toh. Etu para moikhan la shakal khan te bi kala kala thake. Toh apni khan eni understanding kuri dibi. Moikhan kheti kura manu toh upai nai na, ena kala kala toh thakibole ase. Kile kheti purana te ase koile eneka khuri khan toh nathake de, hoile bi moikhan toh sai sabi khuri khan toh eman kala kala, last month te cholaise kheti toh, toh mati khan tak bi kala kala ase, toh sob khuri khan toh kala ase. Toh moikhan moila moila hoina thakile bi apni khan understanding kuri dibi de, koina viewers khan ke janai di ase. Guys, moikhan cha te khabole sabi kuchu khan ena boil kurina rakhi. Aru finally moikhan la kheti ghor tu enia olaise de. Sabi, moikhan bacha khan para banaise na, dangor manu khan thaka nai, toh eman standard ola nai. Sai sabi, hoile bi bosti khan te toh ena simple simple banai. Toh bahar te moi majang banai na ase, sai sabi. Etu tu moi ekla bana la ase de, aru etu khan sabi, sai sabi. Dhan lagabole sapha kuri na ase. Toh wow, moi yate Toh guys, sai sabi, moikhan toh hilly area te ase, pani bishi short ase. Toh moikhan kheti osor te pani ena olai na ase. Toh moikhan pani yate para khai. Aru sabi, khuri para letera khan naghusibo dibo karne na, ena bon kuri na rakhe. Sai sabi, enia khuri khan para ena banai na rakhi de moikhan na. Sai sabi apni khan bi. Toh guys, thank you so much. Toh moi la aji la video tu yate para end kuri dibo. Toh moi aji tu olop olop kam kurina olop dukh paise. Toh etia toh sam bi hoi jaise. Toh moikhan bi etia toh bosti jabole ase. Toh video tu yate para end kuri dibo de. Toh log kuri thakibo next video te. Bye. Uff, dukh paise de. Toh guys, ja phale bi eman dukh para jabo aru kheti te eman dukh para kam kuri thakibo. Aru aha phale khuri eman dangor dangor buki na berai na. Toh sabi, bosti manu la life enika ase de. Bishi dukh pai. Aru apni khan aji la video khushi paise koile please like kuri dibi. Aru channel te notun ase koile subscribe kuri dibi de guys. Toh, yeah. Jai ase de.